Pradip Tokbi lapen Mamoni Teronpi atum aphan Tamil Nadu along police KAWJF KSA atum kenet. Kardom, neli Birta Live thanpangpi, Sami Rini Mailin Timungpi. Lason angton pen birta arjupon-ik tha. Dip Tokbi lapen Mamoni Teronpi atum kedamtang There achiklo Dip Tokbi lapen Mamoni Teronpi atum chokat rapjulo. Latum banghini ta achor alok dolang lapen Surjo Rongpi mate Rongpi hem asor. KAWJF KSA police atum along lamhoi pidamlo. KAWJF KSA lapen police atum sita Rongpi hem asor lamhoi kipi atengsi ritarlip bomsi Dip Tokbi lapen Mamoni Teronpi atum aphan Tamil Nadu along an longdamlo. Lapen Rongpi hem, Teron hem, Tokbi hem lapen KAWJF lapen police atum angbong chingki chethanpon sita Dip Tokbi lapen Mamoni Teronpi atum alam pachunpon longledetlo. Athe case register det apotsi Diphu court alongsi Dip Tokbi lapen Mamoni Teronpi atum aphan ingsaiponpo. Tangte KAWJF atum pen pherangke athengno kaningje alam le angton pen arjulonang. Hanboka pen Robinson Killing, Birta Live. Aphrangsi Karbi Anglong News Fast atum aphan aning aklong pen choningrilo, chorolo, je neliphan ako labangso Mamoni Teronpi lapen ke Dip Tokbi alam aputhak nonke Tokbi hem lapen te Teron hem lapen te Rongpi hem la songthom pini dak Dolamara outpost mate thana along kachingki kachethan angbong netum ning aronglo, nanat chedon sar pensi chingki chethanlo. Non la kadokave alam choklo, lasi chekakpo. Aparata jitu ladak Dolamara thana OC Kulendro sir aphan ta chorolo. Alanglitum an nangrapdunlo kemesen aphan, chi aphan. Lapen te ako Women Justice Karbi Anglong, Violet Beypi, President alanglitum ahin pen ta neliphan nangrapdunpiklo, nelitum aphan nangrapdunpiklo laso alam aputhak. Lasi alangtum aphan ta choningri parpiklo, choro parpiklo. Aparta Karbi Anglong District SP sir, akehai SP sir ta alangli ta kemesen aphan nanat kachedonriji aphansi alangtum ta nelitum aphan an nangrapdunlo, lapen rilonglo, neplonglo, non abang ahokpet pen chingki chethan chingsaisi mepiklo, lasi la chorolo kadokave aphan ta. Lapen aparta hako jitu kepathirthe aron labang ke administrative mate Diphu court ahinsi mo abang. Last abang ke ingsaipo, dak chingki chethanpo, la kadokave kemesen aphan kadokave ta nangcherapji aphansi choningri parlo, kardom. Okay. Aphrangsi media bitung atum aphan netum akero pilo. Athe kedamtang September tarik 22, Mamoni Teronpi alokhai mate a-family atum abang nelitum aphan la alangtum kavedet aputhak mate ta Karbi Anglong angbong kavedet alangtum chiri an chiri sami longledet pu aputhak apot ri rapet nang pu kerap nangchohang ateng pensi nelitum laso dak rilo, lapen nelitum law and order ahin chikisi itum kachinghon nei Karbi Anglong SP alangli nangcherapdun pen ajoksi dak Dolamara thana atum aphan alanglitum birta nangpipisi lihin lihin birta nang-en pen alanglitum kedo adim aklong longsi Dolamara atum a police station pen chepatirpiponsi alanglitum nelitum aphan nangraplo. Nangrapsi heloving adim pen nangvanpisi pini arni abang ke dak nelitum kadokave Tokbi hem a-family lapen Teron hem a-family lapen Rongpi hem a-family nelitum don thom alanglitum pen chingki chingvaisi pini abang ke alanglitum aphan dak missing report mate kangbo avedet pu lamhoi kipi ateng pensi ladak itum kadokave chingrumlo. Chingrum pen kachingvai abang ke case abang register det apotsi laso case abang ke non abang court alongsi kadokave alam abang ke aron ateng pen alanglitum aphan akangsai pipo. Teron hem a-family sami statement enponlo, lapen Tokbi hem asor a-family sami statement enponlo, lapen Rongpi hem asor a-family aphan sami statement enpon pamelo dak Dolamara police station along pen. Lasi non itum abang ke nanglitum aphan mate Karbi Anglong arat aphan itum isi kachoningri abang ke choningri ponbomji. Pen non tame thot tame itum choningri pon abang ke lapu helo. Nanglitum pinan kedotang mate piso ke-entang atum abang phulo pote Karbi Anglong pupe. Nohok sitame nanglitum non ason nangmethang ali aphan kachematha chot, nangmethang aphan kachematha chot, nangpiso aphan chemathathe, nangpinan aphan chemathathe, lapen pupu aporial aphan chemathathe, api apo atum aphan mate society aphan, Karbi Anglong arat aphan chemathathe pin pen nanglitum methang jongjong alom sovet aning kacheparongji aphan nanglitum ason keklem abang ke lake heno, laso society abang ke itum pavir nangji, lapen laso labangso akhei no mate labangso tomon langno abang ke ilitum pavir pon nangji. Athema hem hum dorep aphi boche sonse-et aphi abang kachekak abang ke emethang aphan chematha thela ra esomar aphan chematha nangji. Non alanglitum sitame Tokbihem asor atum sitame alanglitum osomar abang phli do pamo kangkroi. Lapen lapu Rongpihem asor sitame osomar do pa bihek lang kapamo kang. Lahai osomar atum a-future pilo itum thanpo. Api apo atum jongsi kaheno tovar than rong pote osomar atum pilo kacharlidunpo lake. Lasi nangmethang osomar aphan chematha nangji, nangmethang ahem arit mate a-family aphan chematha nangji anuttin sitame lasi. Sarmar kachekarap, sarpimar chekarap abang abang ke ington nangpo. Lapen jongsi ingtonte pulote non ephrang kevang abang ke itum sodak si ingsai ponji. Laso sodak akangsai abang nanglitum nangkai arjon mate ko-an aningkan tong le poni hala abang jurjere ta thek. Lasi anuttin sitame chere pon nangji. Nanglitum matha abang ke methang ajongjong ani chepathe, methang aning hang ason kachepachok pen ekai si rengmepo pu la mathari. Pini birta abang ke labangsi kangton pon-iklo, lang-ik bom tha Birta Live.